YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ассаламу гӀалайкум, тӀалибзаби, мугӀалимзаби, дирачӀа кинаб гьалбал. Аллагьасул салам лъикӀ киназдаго. АлхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь. Кутакалда рес цебе ккараб хӀал буго жакъад. Цинги гьаниб гӀолохъаби нужеда щиб лъалеб, гьукъараб заманалъ букӀараб хӀал. Нижер жакъад гьаб эркенлъи Аллагьас нилъее даимлъаги гьаб. Гьалъе кутакалда шукру гьабизе ккола, шукру ккола гьаб, Аллагьасда букӀине кколеб пайда боси. Цо тӀоцебесеб гьеб. Цинги гьанже гьас дирго жо алъул бицун ха, дир цо рахъалъ нахъасан чиги рукӀунев, дир эмен вукӀинчӀаниги дунги вукӀунароан гьадинан. Эмен инсул щибниги вукӀинчӀо, лъималазе лъай щвегурони. Дун гъуре цӀализе, медучилищелде цӀализейилан унесда унев вукӀана хеве. Цинги дида амугъан инсуца мунила, гьаниб росулъ школаде унеб маха гурони, тӀокӀаб росулъ чи толев вукӀинчӀо цӀализе. Школаде унеб маха рокъо радар, как базе 2 сагӀат гъурам вахъине гьавун, цӀалдезавулаан дун гъос. 2 сагӀат гъурам вахъинавулаан радакье. Школалде иналде цинги жуз Къуръан цӀалинаги цӀализе толан. Ну, дица исузе кӀаршанилан ватла, ватле тӀубан цӀализе кӀаршаларо. Амма цӀализе гьадин тола. Цинги гьанже школалъул дарсал гьаризе рокъор гъос, дица рокъор дарсал гьаруларо. Щайин абуни гъос нагагь дица школалъул къватӀибе бахъин лъугьани, балагьила, балагьила гьасда, лъицани абизе кколали гьасда гьаб школалъул гьабин абун, аб цогидалъе дарси хъулукъматлъар хадун. Цинги эл цинги дица дол школалде росул тӀахьал дура, калидоралда лъун толаан, унеб маха тӀехьал разбирать гьаризе гӀолара дон цӀеран тӀахьал росун уна школалдеги. Цинги кӀилал кколаан гӀезегӀан, кӀилал кколаан, щибалъе гьаб рокъоб хъвалеб жо хъачӀо хутӀелъ рукӀуна гӀемерисел кӀилалги. Гьанже Аллагьасул гӀажаго гъодинаб цо кӀил, четверталъ кӀил ккараб дихъ гьечӀо. Цинги дица рокъоб бугеб къварилъиги бицунароанха. Цинги перерывалда цоясаб дарс бицине гьабун, къокъаб жо бицине гьабун, гъодин бицунги ворчӀулаан. Цо нухалъ доскалда вуго чиясухъа, рокъоб гӀемераб цӀалулеб бугелъул Къуръан жоги-ха, бисмиллагь, бис абураб борчӀулаан дикӀ асе къватӀибе. Киналго гьадин ралаан дихъ. Учительги ванаги вана, гьа, гьагъадигӀанги гӀадаб жо лъун букӀана гъовха. Гьеб школа лъугӀизегӀан цинги рокъо къацӀалдезавун, гьанже школа лъугӀараб махалъ толарелъул, я цӀализе ине ккола, я лъуни колхозалъ цинги хъутаде витӀизе ккола, цинги эл цинги ине бакӀ балагьулеб букӀан дие инсуца. Гьаниб бакӀ щоларогун дова Ташкенталда ритӀил рагӀулила, цо цӀализе цо кӀиги чинаб рагӀун, цинги гьанив цо Кудалиса МухӀаммад вукӀана ва лъикӀав цо гӀалимчи вукӀана ва гӀемерал чи тӀаде хьвадулев, гьесул вас вачӀана гьаниве, цинги гъоб квас къекалъул тӀалаб гьабизе гъванав хӀалтӀухъан вукӀун вугьав. Ва цӀалулевги вукӀун, цинги дабжуги букӀун, гьев дир инсунгун лъай-хъвай ккун, гьанже гьес, гьесул эменги лъан, гьанже ас дун витӀулев вугьуве, гъосухъ айла, гъосинги дова муфтиясухъ гъун гъоз дубе ине щоларищали балагьизе цӀализе ине гъозе щибни мурад гьечӀо гьадин цӀализе гурун инсулахъ. Цинги дун цинги гъовеги инчӀого, гьадин экзамен кьезе ара гъове. Экзаменалъеги бищунго захӀматаб, письменалъе чи ункъили ккун букӀана, хадуб устналъе кӀийил сона. Аллагьасул талихӀалъ. Цинги дие гьаниса унеб маха эбел кьургун инсуца гӀараси кьун букӀине кколайда. Цинги гъосие дун гъодинаб къван цӀали къваран вучӀелъул, гьанже гъов кӀийил щвараб ана дун гъове, гъов ас абурав чиясухъа гъове, Кудалиса МухӀаммад гъове. Гъов дун вачун гъов муфтиясухъа вилълъана гъов, Къарахъа вукӀана гъов, МухӀаммад ХӀажи, амун цо муфти вукӀана гъов. Гъос абуна, гьечӀила кӀиго лъалжани, лъаз кӀикӀи чи унила, гьебги паланги тӀуман бугила, гьечӀила бакӀина абуна, гъосги абуна. Гьанже абула ас жиндир ани вачӀали хадуй бокьани гьадинан, жо цо тӀалде вахъине хмула, лъугьа жиндир ани вачӀалан. Гьанже хадуб шарма карури бицен жа инсуда. Гьанже инсудасинги дун гъос абураб заман щвелдаго витӀана гъове. Гъове. Гьанже гъова шагьаралдасинги лъаларелъул мадугьалихъ вуго чияс щибали вуголи, элъцин шагьаралда гъадинаб жоялъе даб рахчи-рахи букӀун, гъосул гъова вукӀана. Цинги гъос вас гӀадин рокъой, жиндирго рокъойги вукӀун, цинги лъикӀ маха гӀадин цадахъ вукӀана гъозда. Гьанжер цӀал-намусги букӀана гъосасан, элъцинги дица гъосул ва боцӀи букӀана гъосул, рак бахъулан гъосул, боцӀуда рехьлъи унаан гъое, умагьа гъоба, гьанже гъоб школтун гъоркьехун ахал гунгунчӀун гъура-гъура боцӀуда унаан. Гьединаб жоги гьабулаан дица гьесул цӀал-намус букӀиндаш гъосул чербалдагу махалъ. Гьенже хадусинги данде лъана ГӀасан МухӀаммад, рахӀимагьуллагь. Гъовги вукӀун вуго гьединго, цинги риидал къадал гьарун хӀалтӀун, хаса-хасаласинги киватани гьесул цӀаларчияс асуе ккуна гъаннан гӀилму тӀалабулев вукӀун вуго гъовгиха. Ани магӀарухъ жо ккечӀеб мал лъарагӀалде йикӀун гъова доргели лъарагӀасухъги вукӀун вуго цӀолилев. Гьединси нилъерго магӀарул гӀадин лъала гъоса лъарагӀа мацӀги. Ва лъарагӀасухъе ун гьединан кӀвар гьабун, лев кӀиго дунги гъовги кӀиго чи рукӀана гьа районалдасан цӀалулел гьамахалъ. Гъурасинги кӀиялда данделъана, гъоги вачӀана, гъо тӀаде данделъана, гьанже гъосасан цӀалана. Гьанже гъовасан гъура рукӀагосинги цо заманалъ гьоцӀалъи вукӀун вуго, ХӀажас МухӀаммад абун вукӀана гъов, кутакачи вукӀана гъов. Гъовгун данделъана гъура лъикараб гӀилла щиб гьабицинеб. Гъос абунасинги нужер бокьин лъуре рачӀинаб, гьоцӀалъи рачӀин абун. ГӀасан МухӀаммад цӀакъ гӀадамасул хӀал лъай чи ватӀана гъов, гъосул бицанихъ диги рокьун хьумана гъосухъ. Цинги рилълъана ха лъуре, гъос абухъе лъуре рилълъана ха цинги лъура бана щугана сон бан батила гъос аскӀоб. Гьеб бакӀалда ниж цинги хутӀана ха, цо гьошкан батана къварилъи гьабичӀогон, гъосул васасул, Анасилан вас вукӀана гъосул, парторглъи вукӀана гъов, главбухгалтер вукӀана гъов, гъосул гьудал вукӀун вуго цинги секретарь райкомалъ ва вукӀарав Мухунзахъоги райком. Жиги чӀаго рагӀула гьев. Ас цинги гӀумру кьеги гьесие, Аллагь разилъаги гьесасан. Гьев цинги гьесул лъайхъа букӀиналъ ва бахчун хутӀана цин ниж гъураха. Кинха рукӀинел гъов къадахъ, къадал гьаруй са рукӀана гъов, дун цин артелалъун хӀалтӀухъан вукӀана, къаси сардилъ унаха гъуре дарс цӀализе. Цо-цо чагӀаз лъалел рукӀанатла гӀемерисан чагӀаз лъалел рукӀинчӀин гъура. Гъов вакӀара парторгас, цинги гъвагу дибирасе гӀакъубатлъун ва дуца гьаниб лъималазул малъун рагӀула гьаниб, гӀаса васги рагӀула духъан цӀалиман гъов, гьезев гьечӀо чиясе гӀакъубатлъун вас, ниж кири ругел гьесин лъалел рукӀанчӀо гъосда. Гьедин тӀурана гьаниб жебаалда. КӀиго нуханиги гъобаса цинги нахъе айнам барака бачӀине бегьулинам нахъе инги ритӀун лъос ахӀун нахъе юн вукӀана. Гьенаса лъуре гӀизан гӀарзаги рукӀун рачӀунелха. Гьев Мухуловинам чи вукӀана гьев. Цинги досул чӀужуялъ рукӀун жакъагин лъер Анасаса гӀарзалъ вачӀани ханабун, васа гӀарзалъ рукӀун лъугьа ниж гъура ругинан цӀалилан абжабизеха. Лъо чи додинавгун чӀани, ниж гъура кин хутӀир рукӀарав. Ниж гъура ругел заманаялъ гӀоротӀа 90 сон барав чи жанилъун вукӀана лъималазда Къуръан малъулев ватулин абун. 90 сон барав чи. Гьев чи къватӀив виччачӀо, къватӀив хӀукмуялъ ахӀи бахъиналъ гӀадин гурого. Гьединаб заман букӀана гьеб. Аллагь, цо бакӀалда ниж цӀунанаха гӀажаибго хасинги. Цинги бакӀалда цинги гьедин къаси-къаси гӀадамаз лъалареб мах къаси гъури ун дарс цӀалун рукӀунел чагӀи рукӀанаха нижха. Цинги ва шуравги махалъ дир цинги лъикӀаб ретӀел букӀинчӀо къватӀив вахине кканани. Цинги гъозул, гӀемерисеб гъозул лъималазул рехун тараб ретӀел гъозиги гибгона ретӀун. Гьанже гьани эхеде шараб махалъ инсуда абиларищ цо гьадинаб цин лъикӀаб ретӀел гӀайир басилавун, гьелъ мун къватӀив вахъине гьавиладайин абуна инсуца. Киноминали инеш махалде мун къватӀив вахъине гьавиладайин абуна инсуца махал дида. Цинги гьеле динаб нахъа гъов вукӀинчӀани дунги, дица щиб, дунги лъунароан, Аллагьасул талихӀалъ гъодин щванаха гьебха. Гьанже гъосдасан балай мун, ГӀаса МухӀаммадасан тӀибитӀаращинаб балай мунха, ва гӀаса бугеб гъосдасан, бакълъухъ бугеб гъосдасан, ва Буйнакскалда вукӀана гъов, цинги гъов мугӀалимзе мударрислъун вукӀана гъов гьеза махалъ, ва мадрасаялда. Гъосул гьадин гуро къор хьвадал чагӀи рукӀана. Аллагьас цинги гьаб гьанже балагьун буго эркенлъи бихьизе. Амма эркенлъи бугеб мехалъ тухлъи букӀине буго гьанилъаргоги. Адам тӀасамасуго адам кӀвар кьечӀо букӀине буго, гъомма гьавадан кӀвар кьезе кколеб букӀана гьав щвалареб букӀиналъ. Гьанже, мутагӀалимзаби, гьаб нилъер заманаялъул жинда тӀад араб заман бищунго лъикӀаб жо буго гӀелму тӀалаб гьабулеб араб заман. Гьелдаса лъикӀаб жо тӀад инсанас цинги гӀумру тӀамуларо. Гьеб кигӀан кутакалда къаси сордо борчӀун къад-къал ккун гӀибадат гьабулев чиясдаги цеве кколев вуго гӀелму тӀалабулев чи. Щайин абунани, Аллагьас Къуръаналда абун бугелъул, дица цинги гӀадамалги жиналги рижун гьечӀила жинде лагълъи гьабизе гӀоло гурони абунха. Гьанже гъо лагълъи гьабизе кканани, лъазе кколарищха лагълъи гьабизе? Лъазе цинги гӀибадат гьабулев чияс кигӀан гӀемер гьабун щибго лъачӀо гьабунани гъосул пайда букӀунарелъул. Гьеб гуребги гӀибадат щиб жо гьанжир? ГӀибадат, как бай кӀал ккугириги гӀибадат ккола. Цинги кьижиги гӀибадат букӀуна. Ва Аллагьасе гӀибадат гьабизе чӀаголъиялъе гӀолойин абун кьижулев вугонани. Цинги хӀалалаб магӀишат гьабизе гӀоло хӀалтӀиги гӀибадат букӀуна. Лъималаги жинда вихьихьизе хӀалалаб магӀишат гьабулаго хӀалтӀиги гӀибадат ккола. Гьединго цинги щинаб багъарасул щинаб жо гӀибадат ккола, гӀелмуялда рекъон хӀалтӀанани. Гьеле гьеб жо буго, гьелъие гӀоло нилъ бижунелъул, гьанже Аллагьас нужее бищун талихӀал чагӀи ккола, гьадин гьеб жакъаде гӀелму тӀалабиялда тӀад ругел чагӀи. Нуж цинги эбел гьелъие гӀоло гуре, цинги гӀемер доб гьечӀого, цинги гьаб цӀакъ чӀухӀараб жо буго гӀелмуха, гьаниб абиги абун гьеб, жиндаса цоги жо тӀалабулев вуни щоларевха. Цинги гьелда релълъараб жо чанго ккараб мисалги бихьана, яни халалъила гьабицани. Цинги Аллагьас гьаб гьадинаб эркенлъиялдасан пайдаги босун, Аллагьас нужее тавфикъ кьеги гӀелму тӀалаб гьабизе. Нужедаса цоги-цоги. Валлагь, гьаб кӀиго цохӀо гӀасам битӀаращина, валлагь, гьадин. Гьанже гъоб жиндаса араб лъицалъе малъаниги анщинеха гъосе бачӀунеб. Цинги пайда букӀуна гъолъул, гъоб мугӀалимасеги букӀуна гьединго, нужедаса букӀуна гьединго, нужедаса кканщинаб, лъикӀащинаб жо хайру нужеги бачӀуна. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.